Udan boot ne'ebé akontese iha sábadu no domingu foin lalais ne'e hamosu inundasaun boot iha kapitál Dili, hodi lori sofrimentu boot ba komunidade, tanba barak mak lakon uma no sasán no balun tenke lakon vida. Hanesan komunidade iha bairru Moris Foun, aldeia Beduku, suku Tibar, postu administrativu Bazartete, munisípiu Likisá, ne'ebé sira-nia uma hetan estragus kauza husi rai-halai. Vítima sira-ne'e triste, tanba durante implementasaun serka sanitária ne'e, governu bandu komunidade atu labele halo movimentu hodi buka ai-han atu sustenta família uma laran. Nune'e ho dezastre naturais ne'ebé akontese iha domingu foin lalais ne'e, hatodan tan komunidade nia sofrimentu, tanba uma no sasán uma laran hetan estragus kauza husi rai-halai, maibé to'o agora governu seidauk loke matan no tilun hodi hakmaan netik sira-nia sofrimentu ne'e. To'o akontesimentu iha sábadu, to'o agora loron hira ona, maibé iha área relevante, só ministériu relevante ne'ebé governu seidauk tau matan mai ami. Seidauk tun mai observa mai ami iha bairru ida-ne'e. Tanba iha kalan ida-ne'e, iha inundasaun ne'ebé ameasa tebes boot mai ami. Ne'ebé ami uma-kain hira kedas mai, evakua kedas mai ami-nia família balun nia uma iha ne'e dezde kalan hira ona. Ne'ebé ami seidauk hetan ajudasaun husi governu, i no mós ema ne'ebé mak seidauk bele mai tau matan mai ami. Tuir dadus provizóriu husi Sekretaria Estadu Protesaun Sivíl, ema ne'ebé lakon vida iha inundasaun ne'ebé mak akontese iha domingu foin lalais ne'e hamutuk 37. Napoleão Xavier, Dilma Suzeite, GMN.